Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bersama saya Fajar di channel Mbah Fajar Pijat Turki. Di kesempatan kali ini saya mau kedatangan tamu ya. Ini mau pijat, mau urut. Ini katanya kakinya ini sambat itu keluarnya kesemutan. Ini luwinu pating cerkot coro Jawa nih. Oke, itu jangan lupa like and subscribe ya di channel saya Mbak Fajar Pijat Turut. Oke, lanjut. Iki awal pating cerkot nggih. Terus sikile kesemutan nih, geringingan nih. Ya weteng berjamaah aja. Ya Allah. Katanya yang betul langsung Pamane ya apa ana Mas. Kadang wae ya. Apa ya pandang Pak. PT wis cuma tuku akeh. Karena tempe naik. Ano sing kanta di bini dala kado. Ya benar. No, ayo. Nawanto yun nilainan. So, ngayon, lamang po rin ko lang po. Minyak, kayo pupti ya kan? Utang-utang yan naman. Turo naman eh. Kok atus otak mo rin Kinilor atas na. Ngayon, ano ba ito? Leso, ito. Leso na lang kayo po. Ang katawa ng kaya. Eh, Pati naman, puto ko, matanda. Tauro ko nung nangin, kakatyo. Nagloro. sembali. Kakatyo, maloro. Pwede na may konton niyo. Kakatyo, akin malo turo. Ganyan. Ini kolesterol asam murah. Yung kanagan eh. Kalau obat kokoles yang kan separuh kan teman. Apa nih? Obat langsung kokoles tiba-tiba ya. Ayam met. Kebetulan ini Ya. sakit nih. Hmm. Lo ketno lo nih. Ya. Niki. Sakit nih. Hmm. Makanya pating cerkot. Orang-orang kok batal orang. Kita kok tak sali. Pas mundi. Sing gurih lo nggih. Ya. Kenapa? Ya. Jangan saya kuliah. Nggih, ame. Aku Macam sakit nih. Ame. Aku ini nih. Kami nak dibikin dulu. Kejar jangan ada. Kundi, Nak dibikin dulu kejar. bijinya kan ngejar. Enak. Ini mengobati kolesterol, asam murah, diabetesnya memiliki. Aku nak dapat tuh nggak tahu tes nak. Tapi ditesakan. Iya. Tahu betul dapat. Ada gula nggak tahu belas. Ya wes. Kan kolesterol macam murah tau. Ini yang bagus masih.
apa kadang gampang kolesterol nggak ada orang. Suntiknya tebal. Hmm. Suntiknya tebal. Kalau apa kadang biasanya tak kali mungkin pengen ngobrol dengan teman. Tapi kalau kau lihat dokter hari udah kau no, Oke. bahkan nanti kita dulu biasa ya. Biasanya kali mungkin banget. Nanti dia murah. Itu double tambah level ya. Itu kok Itu biasa sampai 35. ya apa? Tadi siapa tadi? Dengkul. Sing mburi Iya. Sing mburi nomornya. Apa itu? Coba. Kayak kayak lemes. Saya tak butuh kolesterol ini. Iki lho. Ya. Iya ada dulu. Pecah dulu ya. Jam nggih. Awal kita dulu ya. Kita kok Mas Budi. Dulu kayak apa? Mas Budi. Ya. Sakit. Nah, Macam. rangkai. Sakit. Ya. Jalan. Macam. Takut. Mas Budi. Buat mending ini seret. Nah, dikira ini kolesterol ini lah. Sakit. Kolesterol asam urat. Dicoba mriki saged, ngajeng niki saged. Enak kalau pun ada. Oh nggih. Kalau ada apa ini lagi? Nek larangan ini. Sikil lagi larangan yang 360 penyakit niku wonten nggih telapak kaki sedaya. Nggih. Lambung, wetenge mai, ulunge ati niki loro delokane. ya Nggih, anak ini tante ini cocok. kaya ndrodho. Iya ini aman sesek mana? Nggih. Teng pankrease. Tekuk. Ya nawa. Sudah. Kolesterol sakit, asam urat sakit, watos, lambung mah, Enak ini ya. dalam, Enak kalau gitu. econg ya, tekuk, terus nanti, ya tahu, econg ya. Nama kelapaan itu kepuk ya baik kalau dah. Pijitan ini kalau
kantoran, Nggih. blok dari ada apa saja begitu. Itu dekat jalan orang. Karena kayunya enak juga. Lalu ke ini suami sampai lapangan. Sakit Cing ya. Di Ini lho. enggak jadi lumayan. Lumayan nggih. Niki watuk lho ya soalnya. Sok wates ngeten murate kaku. Hei. Sakit sing pundi kala sini. Di kita Nggih. waduh. Padha sami. Tapi delokane kok kaku sing niki. Gula Nggih. Cek. belum lagi kaiso bisa tenang. Miring. Bulu-bulu kaku. Darahnya kan sini pinten? Terus bolu ini. Oh, yes. Normal ya. Irong, tapi rata rendah. Terus bolu bener rendah. Rasanya normal terus bolu. Depan di muka motor. Berat. Baru nak apa kadar dites terus wita. Apa kadar baru kali terlalu ini mah 16,5 masa mulate semula koma 5 cukur mana makanan dan satu sweet aja paling itu pindu lihat kan cuma ada satu sweet paling itu kayak bidan dulu ada cuma ada Apa kangernya buat subuh lihat bakeri Oke. lihat bakeri kemudian Niki lekate nggih. atau kerasa tadi Masuk angin. lu tuh keroy sampai pandi jadi kan dalam dina dikeroy masuk angin pak yang menerima ada turun di sana lawan remehin oleh mereka kasut tipis sana magelak tipis Kan ini wau kolesterol asam urat dhuwur sampai watu. Terus awake pating jerkor. ini pengwetone karena dari loro ditarami terus ya nggak habis masih tekanan kepada kan wong atau dari tekanan hilang gitu apa wong sosok ngoyo-ngoyo teman-teman ya biar aku sok rambut dewe
tak luput mau kok rambut kaiku tapi terus gak tau elek. Weteng-weteng yang rada besar nih gitu lah. Kemarin ini mangan kak enak. Iya. Yang rada masuk angin. Gue mangan di tapi malah ada dilek tuh untuk muka. Masih ngomongin juga itu kalau enak-enak jangan mangan percuma sekarang mangan itu percuma tuh gue pakai aktif ini tuh kayak kau kan oke ini kok asal mana Nih. mampir beli sate kambing itu Nih. tuku polo lo emak itu kalau saya yang 10 kalau semana kayak nolak aku tuku lima itu kalau sana roto lah Pun. Niki nggih. Keringan nggih. Wah, terus ini kolesterol yang mriki. Partikul rada mriki. Nah, ini kolesterol. Ayo cukup mriki saged. Nah, nggih. Oke. Niki mangan kula jenenge kembang daun keringan nggih. keringet dulu Dirutok nggih. Tapi cara nundane napa mboten? ya dengan dari titik jalan Niki. Pak cukup niki.
Ya, terus nanti sempat mas. Kenapa? Itu? Kone ono malah kalau orang kalau sambatan kan, taruh dewe, ini semua mata terus tahu. Sakit? Ini sakit? Ini sakit? Kolesterol, asam urat, vertigo, mripate ya nopo, beleng-beleng, Enggak, padang. kadang ya. Semuanya ayo, sempat, set. Ya nopo, dalam, econg ya. Wah, waduh sih. Sakit? Sakit aja nih. Terus dia itu enak. Kegiatan apa badan? Enggak. Kan mangane kasawen anu belas lho. Nangis. Kaselera belas ta temen. Aku nek karo enak mangan. Nyobi kalau repotnya mbak temu lawang nih. Ini masalah kok asmar tahu be ya sudah be awan nih. Mangan ya mbak di goreng tempe kering cilik kalau di sini cilik.
sing watos iki rasa-rasa. Ada rasa-rasa boros. Mangan delok ae wegah. Ya malo tuku sego 6.000 lho. Mina tahan ulur foto. Karo temene itu. Mbak takon mangan lho salah jen. Ora untune yang loro Mas. Kan loro. Dalam dereng sih. Nanti sarpan mana wetenge kan ditotol. Enak ora dikepuki blak. Panas. Bantu tarik model bisa lah enak. Terus jalur buka. Lemes. Langsung muni. Masih ngentut kata ngentut ya. No, mangan wetenge ya. Profesor yang situ Muksigra. Ayo, sering Ambrapsol kali Muksigra. Apa tetan itu ya? Kalau tetan ya. Apa tiga? Ini deh putra awas tak berdek. Ada modern apa? Ada papat. Terawas. Situ kopong beres. Sini situ bondoi memes pari ke sawah. Situ garing yang loro selamat. Tenang TV itu. Aku nih. Aku nih. Aku ya pernah saja turun pantaran muncul ya ibu. Batu kering. Nyabrangin mboten niku. Ya tingginya Sabran di endi ora. Kalau sabrangan lah. Nang dia mau murid gitu. Terus pundi?
Mboten kakung nggih. Sampun. Ya Allah. Terus pundi Cak Sali? Wah, Terus pundi? wis. Econg nggih. Nggih. Ngapunten nggih ya. Ampun kapok lho nggih. Nang waras Cak. Nggih, amin, amin. Loro-loroan. Nggih. Oke, gitu dulu teman-teman ya. Kali ini bersama saya Fajar di channel Mbah Fajar Bija Turut. Oke, jangan lupa like, share, dan subscribe ya di channel saya Mbah Fajar Bija Turut. Oke, gitu dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wanted to make you